Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Apay akas tati tsuram rikay. Kas kala napukawan. Ay nawaw. Ada nakita ka nagpintas a balasang, angkal. Hanggang, nagatap. Nakakita ka la iti balasang agkastakan. Ay nga tati aramida, tapno ayatan nak dahi a balasang, angkal. Ay ka di karmain. Nagatap mga raw, ay nawaw. Anya ya tinagan day ta balasang akong kunam. Diyak pa'y mga rod mo, angkal. Ha? Ay, kaya't mo asawin nakita lang. Kastakan. Da ito isan di ko nada love at first sight. Ay nawaw. Asino ka di tinagpintas a balasang asa nga iliw na? Ni kadising tsa tidakdakamatang barok. Ay, sintsagayam tinagan na nana. Nagpintas. Imala kanyak saan ka day. Ha? Ay nawaw. Kaslasaan mo't nana. Pag ko naamat, asaan kami nga agkakaingas iti kaanakak ay nawaw. Nugatas ni manang Sincha. Da kayo kape. Iso nga agbagay no agtipon kayo ti may sa atasan nana. Ay nawaw. Mabalin ka dito yung may pamasyar, nana. Pagpasyaran ka day, ti balay may. Ha? Ijay apar kiti pagpasyaram ay nawaw. Kaya't ko asawain, umayak ko masumarungkar iti balasang nana. Ay, hasino ka di ti pasyaram? Ti ka di ubeng? No. Ti balasang nana. Balasang kami mat adwa. Talalaki mat ti kabalay may. Ha? Ay, kwa nana. Jay kumamat, kwa datay. Ay, umay kalata. Dua kami mat ababalasang iti balay may. Ay, kwa, inton rabinto, nana. Ay, angkel, inta man nagpasyar, iti balay da nanaluleng. Anya? Day ta kinatairmaw. Bakit ti pasyaram? Ay nawaw. Ni angkel mo't. Apay ko mapasyar, ti bakit nga eh? Naglawag ti imbagam. Nga ingkapasyaran ni Luleng. Ay nawaw. Di balasang dati kahit ko apasyarin, angkel. No kaya mo di sikat imang pasyar ka ni bakit luleng? Tadyay mo napintas a balasang ti pasyarin. Mayat sa ngagpaisaw. Ay nabayagan jak pimasyar iti balasang. No kaya't mo di mangitugot ta iti gitara, ta haranayan ta ida. Ay, sige. Inton rabi ay. Alam di gitara pa. Adda ka no umay no rabi amang pasyar ka data ka anakan. Asino ka diti umay, anti? Baro, nataer a baro. Ay, jak kayat nga umay dakpasyaran ti baro, anti. Saan ko at type ti taga-away a baro? Anya nga rod ti kayat mo ka anakan ay nawaw. Artist na ti kayat ko, anti. Bareng sumikat akmat, akasla artista. Kasano ang masirpat na katimay sa nga artista, kat adda kamat dito'y away ay nawaw. Isu nga rod adyak kayat ti agpasirpat dito'y, anti. Mapanak to'y dya Manila, kat ijayak amakiam-am mo iti may sa nga artista. Ala, no saan mo akayat? Ipabusoy muntola kanya konti baro nga umay pumasyar. Ha? Wan, anti. Kukwam tulaan no asino man day ta ibagbagayo nga umay pumasyar. Jay ibagbagak siguro day tansing siya. Oh, apay amagagaran kayo, anti. Ay, nawaw. Ay,
Ay na, naglaing meten nga kanta day tari kay. Ay na, inakilokat tiri daw. Ay na, wow. Nay, dua kayo matgayam. Ay na, wow, umunag kayo, babaraos. Ay, barukan balaw kunak kuma. Ay, saan mo nga isilpo ti balaw? Baro ko namlatan, tawan mo't asawa kay nawaw. Ay ngam, balo ka mat, saan ka day? Ay nawaw. Nagpintas mga agpaison ti balasang rikay. Ay nawaw. Ay na makapaalino kitahin. Kunak tumat kan ka, Uncle. Uray asino makakita. Harap paapan na ti kasta kapintas ti balasang. Apay nga gin inarasaas kayo ngay. Ah. Adda ka di parikot. Ay nawaw. Kwa ngamin. Adala na lagi kwa, adinabag ka ni Rikay. Ay, anya ka diti madaydayaw anagan tinapintas a balasang. Ay, siya ka day, Doro. Ay, amumi tinagan mo, Luleng. Saan min adamagan? Tisa nga ilim, ti kayat mi ama-amuan tinagan na. Ay, saan yun nga amuan? Ta-artista ti kayat na dayta. Diyay kano may bagay kan kwa na ti pilyan na. Anya, ay kayat mo asawan, saan kami ang maibagay? Ay, nagrunakan ka, Duro. Ha? Adam mabalin amay bagay ken ka asaan ket ati ka anakak. Ay nawaw. Ay, napintas ngagpaiso ti balasang. Uray asino ang makakita ka matiritir ti tenged na. Iso nga rod ajak paluspusan day dya babae, Uncle. Ay, uray siyak mo da. Saan kumot apalos-pusan ay nawaw? Ha? Kahit yung asawan, ribalendak, Uncle? Ay, no asino ka datati kayat na. Awan tiag sakit tinakam na. Hapay nga, Uncle. Ipabusoy yun ang kanyak. Kasano nga ipabusoy ko ako nam ka di nakapay mo sinong batan. Makita, no asino ti batan na kadata. Unang, lakay kayo na may diligkan ko, Uncle. Awan tilin na kayan no ayat ti pagsasaritaan. Ay, sinalbang dahito lakay. Kinuy-kuyog ko pa'y mangaron. Ribalan na magayam. May nawaw. Anya day ta nakasilupin nga igaman nyo, tata? Ay naduma-duma asamong dagitoy. Aramidak apang gayuma. Ha? Kasano agayuma, tata? Aramidak daytoy akas labang panglaw. Nung maangot ti asino man daytoy. Hay, umamaw. Kahit surutin natin ang ipaangot. Anya? Umamo ti tawa makaangot, kasta? Wan, gayuma nga ron. Ti amo ka tagar aramid kayo iti naduma-duma apagagas, wano sapsapo para iti masakit. Uray gayam kayo ma? Amoyo ti agaramid? Ado ti ambok Isu nga awan makaartap iti laing kao. Anyang iti aramidin nyo agayo ma, tata? Dayta ka di ado asabong? Wan, dati sabsabong. Nabertod dagitoy nga aramidan. Isurudak man nga ron no kasanong aramidin dayta, tata? Ay, ubing kapay. Lukaw, saan nang babalain? Ay, nawaw. Manong, amom ka di mati agaramid iti panggayuma? Ada ayamat kasta. Nakitak nila kay Duro ang nangala iti ado asabong. Kat aramidan na kano apang gayuma iti tao. Tapno sumurot kan ko na ti tao ang magayuma na. Anya? Kasla maispiling kong ti kahit asawan ni Uncle. Anya maispiling, Manong? Kas ti aramidan ta. Tapno sa anak ang maabak iti pustaan, adikaw. Pustaan? Kasano day ta, Manong? Ikang kay ti kwartam Si putam akanayon ni Uncle. Numakitam ang papan iti balay da bakit loleng. Yawag mo kanyak, Taapay ngay, Manong. Saan mo ka diya kaya ti kwarta? Basta ramidam ti bagbagak. Adda kwartam nga itid ko. Sige man langin. Basta da itod mga kwarta ka. Si putak ni Tata Duro. Agpaiso nga ti ibagbagada gayo ma. Dapayagan na nang nangig ko ta. No kano ipaangot ti lalaki ti may sa babae. Umamot ti babae. Sigurado ani Cynthia ti pangaramatan day di alakay iti gayuma. Ay, masapo lamang panunutak iti pangkontrak iti aramiden na.
Imbag pajagpada kami amawanan. Ngam ti siyak, ti maawanan. Oho, masapol ang siyak ti agbaligay. Naglalaingan na ngay may. Siyak ti muna nakakita iti balasang. Isukit din, ti mairanaw. Ay nawaw. Manong, apay na kita nagadwa kamuti? Inalak di tabangkag. Nagimas alutwin. Amom ka di ti agluto iti banana kyo, uno kamuti kyo. Saan kumot nga mo alutwin, Manong? Ngam amok akanan. Anya, amom akanan ngam di mo amo alutoy. Ay nawaw. Una, Manong. Idi nagluto ni Manang ko iti banana kiyo. Nagado tikinan ko. Ngam hindi kwan. Pasngawa mo tan. Nagangot. No kayat mo, ibagam ka ni manang mo. To may agluto, tamangan amangan. Wen, Imbag ano kaya natin may agluto iti balayo? At saan mo mat nga asawa? Ay nawaw. ha? Ay, kasta ya. Umay ka di balay, tadata ti agluto. Tulungan nak nga ako kay Swen. Una, Manong. Wait, umayak iti balayo. Nakitam ka din no naaramid ni Uncle ti ibagbaga na agayuma? At da nakita ngayong kabil na iti basit a butilya, Manong. Kasla orasyonan na. Tagtanta na miitim ijarwar ti balay na. Sigurado ang mapaninton rabi iji balay daluleng. Ay, masapol ang mapanak, mate. Kasanungay kat adot tikinan mo akamuti. Nungag pas ngaw ka ijay. Kababain a, Manong. Panguntrak dahi dya iti inaramid ni Uncle. Ay, nawaw. Ha? Nubangbanglo ti awit ni Tata Duraw. Si kakit nabangsit nga angin. Ay madia. Basta muklakit di nga ilukar. Ure maawanan kami nga padpada ka ni Uncle. Ay, nawaw. Nay, sikamit, Uncle. Nay, adamot gitara nga awit mau. Apay, mapan kamay, ije balay dalulaing. Uwan, Uncle. Inak man haranain tinapintas abalasang. Ay, awan mo na. Adan inaramid ko apamuspusan tapno siyak ti ayatan ni ading na pintas. Ay, nawaw. Saan nyo nga awagan iti ading? Tasan abagay, Uncle? Anya nga ro tiyawag ko kuma. Alangan mo't abakit. Kitsaan pa'y mo't abakit. Anak uno apo ti rumbang nga yawag yaw. Una yun. Ay, agtal na ka man dita. Uray kita, ipangot ko lati panyukin ko na. Ay, sumurto kanyak. Ay, sus. Delikado na ito yun, ha. Amang ano sumurto kan kuana ni Cynthia. Gapo iti gayuma na. Ay, nawaw. Nay, napauli magkamitain. Tamong mawan laban mo. Ay, nawaw. Ha! Uray pupuutam timbagak. Kukwakton ni Cynthia. Ay, nawaw! Saan mo pa nga ipapangot ti bangbanglo agayuma, Uncle? Agkantaak pa'y. Sakbay nga ipaangot mo. Tapno di mo mat ko na. Tadapay mo laasikan ka. Ay, sige ah. Urag sinyas kan tao numabalinan nga ipaangot ko kun kuha na tibang baglaw. Sige, Uncle. Day ta titulagan ta. Uray nga sinyasak, sakbay nga ipaangot mo day tapanyom nga dagayo man na. Makit-kita kung ti mapasamak. Sumuro to kanya kadina oras ti balasang. Adun to ti mas daw no apay ang nagpintas a balasang ti kakuyukaw. Tada kayon iti salas. Agkanta ka man, Rikay. Nagmayat nga minti kantam kahit. Nabit lang ta, padasik man. Adjasik pa ti gitarak. Kinita nak ni Rikay. Kasla kaya't naasawan nga erwar ko ti panyaw. Ay, erwar ko. Inruar mo tan nga Uncle ti panyaw na. Ipangot nan san. Ay, pigsaak ti panang kutingting ko iti gitara. Taigidan ko ti agpas ngaw. Itan Apa nga ipawot mo ti panyom? Nagbangsit! Bastos alakay! Ay, nabangsit ka diti panyo na, adeng. Ay, nawaw. Pumanaw kayon! Kansaan kayo nagsubsubli? Ate! Ang utam ti panyo! Nagbangsit! Nan, ang utak man day tay bagbagaan na bangsit. Nagbanglomat ti panyo, Cynthia. Ay, nagmayatan duro.
Ay, anya ka di tinayon day tabang banglo duro. May nawaw. Ha? Ay, lulay, apay asinayob mo ti bangbanglaw. Ay, saan na? Ninanaluleng tinangsay o itibangbang lumangkal. Yawid maon! Ha? Ay, apay nga. Ay, saan na babalain? Ay, nawaw! Ay, nawaw! Inawis da kamatla ang ngamin, Mang Doro. Ngam si kamat ti makadado. Anya ngay ita, sa bali lang arod tinagayumam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Fanny. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.